mina olen Ken ja mina töötan Saitkopään Last Estonias servicecentri liini juhtöölisena. Minu tööks on servicecentri liini töökorraldamine ja liini opereerimine. Väga hea tunne on kuuluda Saitkopääni perekonda. See on ettevõte, kes hoolib oma töötajatest. Me oleme saanud ka tööohutusest miljonääri tiitli. Ettevõte panustab väga palju töökeskkonda ja tööohutusse. Minu jaoks on väga oluline jätkusuutlikkus ja ma näen ka, et meie ettevõtte jaoks on see väga oluline jätkusuutlikkus. Ta panustab läbi erinevate projektide keskkonnahoidu. Meie ettevõte juba sorteerib jäätmeid võimalikult liigiti ja ka taaskasutab neid. Lisaks sellele on ka ettevõttel käsil hetkel üks projekt, mis aitab vett majasiselt puhastada ja taaskasutada. Minu jaoks tähendab valmistatud Euroopas eelkõige seda, et see on koha peal Euroopas valmistatud siin samas. Me teame, kes on selle valmistanud, me teame kvaliteeti. Lisaks sellele ka on oluline transpordi seisukohalt, et ökoloogiline jalajälg oleks võimalikult väike